Jadi teman-teman semuanya, pagi ini lumayan terasa sepi. Biasanya ada karyawan, biasanya, tapi mungkin ya nggak ada kerjaan, karyawan diliburkan, job cancel, job cancel. Kita coba belajar, coba bikin lagu. Mungkin teman-teman yang lain mau request lagu, boleh. Belajar live di YouTube. Mantap. Ya, adi suung Pak Ari, gumi sepi. Semua job cancel. Kinten Robi Setiawan, Om Swastiastu. Kang Wang nongos beli. Jadi niki alat-alat di belakang niki baru jadi. Baru jadi, akhirnya acara di-cancel. Besik anggon apa to di duri? Itu, to baru komen to Pak Bos Ketut Sujana. Ketut Sujana benar, kalian muan yo. Lanjut didengar dari kamar Kang Wang beli kuli. Beli kari inget ajak tiang maan tepuk di Singapadu, Notaris Bayu Pramana, Pak Bos kayaknya niki. Gitu. Di Singapadu mungkin ya. Kang Wang ngoyong jumah virus corona, betul. Aduh, niki sebenarnya lagi ngopi, tapi suud ngopi biasanya seret, seret vokal biasanya ngalih, suud ngalih kopi langsung magending. Semenjak di kamar terus beseh jani mua. Ai, ai, kok len muan yo. Beseh mua to. Mantap Pak Ari Kencana, lagu beli kuli luh pok. Oke, halo beli Ari punapi Juna Aryawan. Kéngkén carané, kéné niki, tumbén tiang live niki. Apa komentarnya kebiet, kebiet gitu. Karena jani OTW kemu. Mai, mai, mai. Kopi bak nih. Kopi didian. Oke, buat teman-teman yang lain, tiang kal coba lebih aktif di YouTube. Jadi kalau mau mengikuti aktivitas ataukah lagu-lagu terbaru, ajak teman-teman yang lain untuk ikut subscribe, subscribe, terus subscribe, terus hidupkan tapi lonceng. Pak, tiang ané nyemak baju alusin nika Sotet Gaming. Ané dija nggih? Baju alusin dija nika? Nih, hilang komentar aja lah, kunus nyak makebiet bin. Lagi celek engkén. Om jalan langsung karyanin sik lagu beli. Tiang akan nyanyikan sebuah lagu terbaru. Tapi ingat, catat teman-teman semuanya, suatu saat kalau lagu niki ada orang lain yang bawakan, artinya nika lagu jiplakan. Lagu jiplakan. Lagu niki tiang berharap untuk ke depan menjadi motivasi untuk teman-teman semuanya untuk ingat sama orang tua. Yang mana biasanya nyesel biasanya. Nyesel, orang tua itu harus disayangi. Ingat, senuné maurip ngiring runguang ira rama, gitu nggih. Senuné maurip runguang ira rama. Ingat nggih, kalau ada yang bikin lagu niki keluar, lagu seperti niki, tolong dibantu bahwa itu adalah lagu jiplakan. Ira rama. sing kanti, pianakné makenta. Ngemasin ngalih utang, lakar nyekolahang. Ngarepang idup pang luungan, tekén rerama rasayang. Nanging sayang disubané pianakné pada makeluarga. Lebihan perhatian kén pianak kurenan. Rerama sakit-sakitan, pati taunan. Nguda sing dinané maurip, raga ngrunguang, nguda disubané mati, mara panglingin. Nguda sing dinané maurip, iraga nyayangang, nguda disubané mati, mara maseselan. Pipisé né bekelin pas nganyudang, kal gena masih sing ngidang mlanjang. Dedaran jaen-jaené sodang, toh masih sing ngidang kal ngajengang. Nguda sing dinané maurip, raga ngrunguang, nguda disubané mati, mara panglingin. Nguda sing dinané maurip, iraga nyayangang, nguda disubané mati, mara maseselan. Pipisé né bekelin pas nganyudang, kal gena masih sing ngidang mlanjang. Dedaran jaen-jaené sodang, toh masih sing ngidang kal ngelekang. Lagu puniki buat semeton sareng sinamian yang masih tidak pernah ngrunguang nak tua, rerama. Lagu puniki juga terinspirasi dari Dalem Puri. Nggih, mungkin teman-teman semuanya ada yang sembahyang ke Dalem Puri, sembahyang ke Dalem Puri pas napi odalan karya di Dalem Puri. Drika pemedek tangkil akéh pisan. Banyak sekali. Ada ngaba napi minuman jaen-jaen. Bapak, mémé, niki tiang mangkin ngaba jaja, niki minum drika, makanan jaen-jaen, kéto nggih, Déwa Hyang kétang, né besang ilang kétang. Ané ba mati jani kétang untuk apa? Ndak ada gunanya. Kadang-kadang kopi. Kopi jaen niki sing berfungsi. Begitu pas di nganyud, ngabén, bekelina pipis ada 10 tali sampai 50 tali. Ini mé bekelin, ini mé bekelang, tapi fungsinya apa? Sing kal dadi agon gena, kénten nggih. Jadi daripada maseselan, daripada ngeling pas mati, lebih baik di idupné runguang. Kénten nggih, di idupné runguang akan lebih mulia daripada di matiné pangelingin. Tolong share ke teman-teman yang lain. Kalau bisa, mungkin tiang link ke YouTube ya, gimana caranya? Ketut Sujana, kok banyak ada nama Ketut Sujana nggih, di request lagu Putih Bagus. Sebentar. Bagikan ke, sebentar. Sebentar. Ke mana bagikan? Bisakah tiang bagikan di Sebentar. Yang request Beli Jaja Kekukul Klungkung Memunyi, seken, betul. Tapi judulnya nika, kalau untuk judul tiang belum bisa, tapi Di Idupné Runguang, mungkin itu judulnya, mungkin Di Idupné Runguang. Pang sing di matiné maseselan, pang sing di matiné mara ngeling guar-guarné. Kuda be subscribe néné beli, péh tiang sing nawang niki. Mungkin lagu sudah dikirim ke Dek Arta, cuman masih menunggu giliran. Ring FB live pasti akéhan beli ari né mabalih. Jadi Prayoga Dita, terus terang niki channel YouTube resminya tiang. Jadi berharap teman-teman yang lain juga membantu. Silakan link Facebook nih, link YouTube niki share ke Facebook untuk membantu, jadi untuk seniman nika bisa berkarya, gitu nggih. Jadi link YouTube-nya kalau bisa di-share. Terus hidupkan, ya, hidupkan napi lonceng suruh nggih, terus subscribe. Bikin kopi dah dulu. Jep, Jep, sini, Jep. Bentar. Nah, ini ada model. Yuk, yuk, sini lihat, lihat. Ah, niki modelnya beli kuli pas lagi ada di sini, karyawan yang pertama hadir driki. Kénten. Jadi kita bikin lagu itu natural sekali. Natural sekali, kita bikin apa adanya. Ingat niki, baju yang tiang pakai sekarang niki, ini yang tiang pakai untuk syuting. Jadi tidak ada istilah saya harus gimana gitu nih, harus kelihatan bagaimana. Jadi tiang pingin santai. Saya jalani apa adanya, jalani apa adanya. Mudah-mudahan bisa terhibur. Ya, Jep. Ya, bikin dah kopi dulu. Beli udah bikin kopi. Tar dulu, beli kuli. Beli kuli lo, kain beli sing alo. FB kayaknya ndak dapat nih, Kak. Belum ada di FB nih, Kak. Seduh aduh beli. Eh, main apa ini nah? Beli kuli. Hari ini model kuli, beli kuli lunya udah datang. Sampun rauh, sampun teka. Seduweg-duweg nak luh lekang sekaya, nak muani tetep kepala keluarga. Tanggung jawabné utama, apang ngelah ajin raga. Tiap bin bedik, né penting ada usaha. Beli muani tanggung jawab kén adi, modal beli tua tresnané sujati. Beli boya cucun bupati, boya panak pegawai negeri, beli tua dadi kuli dekorasi. Beli kuli luh, gaén beli singgah luh, ujanan belusan panes di majemuk. Di sing kal ngeluh, yapin gaén beli tuyuh, kal jalanin ulian sayang beli kén iluh. Gaji sistemné bulanan, tengah bulan suba kasbon beli malunan. Ragat ada tambahan lemburan, bulan depan madak liu maan orderan. Setengah lagu, setengah lagu, jadi tidak diulang. Cerita lagunya seperti nika, bulan depan madak pang liu maan orderan, tapi kenyataannya mungkin kayaknya sampai kudang bulan niki sing ada orderan, jadi inguh, kénten nggih. Kasbon malunan mungkin saja kalau dulu masih bisa kasbon, kalau mungkin ya kanggoang kasbonnya kasbon sedikit-sedikit. Kénten, kasbon sedikit-sedikit, pang pada payu. Masih ada negen bos, tapi makenta. Komennya hilang ya niki. Di mana ya komennya? Mungkin caranya pasti hilang komen niki. Putih bagus. Turki, corona number 7402. Sebentar. Ngebutin jenggot. Nganten mundur, betul. Nganten mundur niki, ngebutin jenggot. Putih bagus. Beli ya corona, betul sekali, merana. Semua merana niki. Ayo juari gén pelih nadané. Iya saja, tunian main di D minor ke F lagu. Beli Alam, Beli Ari, salam dari Tamlang. Sebentar. Kadung ngisi gitar kopi tiang sap. Ngebalik bin isi. Pagi ini terasa panas. Lagu corona nyah ngaé lagu kénten. Katanya bisa dijuk ke koné ngaé lagu corona. Nikala sebet hatiné, ulian kembobogén anak eluh né bamakurenan. Tahu mungkin ya lagunya Yan Mahendra. Lagunya Yan Mahendra yang tondén sah cerai, yang buat dari cerita nyata. Ada temen yang main ke sini, ada temen yang melali mriki dia menceritakan perjalanan hidupnya, perjalanan cintanya, akhirnya kandas gara-gara ternyata yang wanita sudah punya suami. Oh, pasukan datang sekebesik. Halo, Bro. Pagi, Bro. Pagi, pagi. Iya, mau bikin kopi dulu. Rikala sebet hatine ulian kebobogin anak eluh ne ba makurenan. Pengakune nu bajang ne sanget bakat sebetang, nepukin reramane majanda. Kadi ngarepang adi, adi dadi kurenan beli. Kadina ba makurenan, iraga nyalanin matunangan, tusing ada menyet. Adi kal mobogin beli, kadi panese atiban anyudang ujan awai. Dugas reraman adin beline majalan kal ngidih adi. Angkul-angkul pamesun adine, ada nak muani ane nyadang beli, ngakune ia reraman kurenan adine, ane kayang jani tonden sah cerai. Tebel rasa wan beline makejang peninggalan ketujukin dewek beli elat. Nah, sebetne jani rasayang rasa matanem beli hidup-hidup. Kartu undangan ne kadung sebarang, ampura tiang buung masakapan. Foto prewedding ne kadung mapasang, kal simpen anggon kenang-kenangan. Kartu undangan ane ba kadung sebarang, ampura tiang buung masakapan. Yen cara musim jani karena virus corona, ndak apa. Ada nak nganten siu, muka siu, ampura tiang buung masakapan karena dilarang. Tapi cerita lagu niki, ini bukan cerita tapi kenyataan, kejadian yang sebenarnya. Ampura tiang buung masakapan karena calon kurenan tiange sampun ngelah kurenan kenten. Budi Asa, salam Beli Kulilo. Oke, Ata Channel 9, Ata Channel 9. Tolong infokan ke teman-teman yang berada di Jepang, kalau mau tiang bisa sering live, tolong share link YouTube-nya Ari Kencana Official nih. Jadi setiap aktivitas tiang, amun inget ngaba gitar, amun inget ngaba kamera, amun inget ngaba holder, tiang akan live, jadi sambil mancing mungkin berangkat. Oh, ini dia pasukan. Oh, beli kuliluhnya. Oh, dunia nak sembug tepuk di fotoné drika. Sembug tepuk, jani bocah ganteng jani. Gitu. Oke. Nggih. Ngenes. Mecebur. Sebenarnya sini, Bos. Ya, ada, Bos. Sebenarnya kalau mau nyanyi di pagi hari kurang bagus karena kopi itu membuat seret kolonga. Kita orang kembar sekan ya, kembar muangnya. Kopi ini di pagi hari, jadi kalau sebelum rekaman jangan minum kopi sebenarnya nggih. Jangan minum kopi sama sambel. Itu bikin seret. Kalau ndak boleh ngiklan ya sini ya, takutnya salah nanti. Enten ya. Kalau rokok mungkin bagi tiang ndak begitu pengaruh. Yang jelas kopi sama sambel mempengaruhi gini. Untuk nyengkok itu agak sulit. Niki manajer baru tiang. Jadi sponsor beli kuliluh itu niki dari Mahkota Catering. Jadi beliau yang memberikan support. Ayo kita bikin lagu. Awalnya lagu niki cuman lagu, istilahnya semacam lagu iklan aja. Semacam lagu iklan aja. Terus kita lebih semangat. Ternyata dengan kesederhanaan itu membuat orang yang menikmati lebih merasakan alaminya, naturalnya sebuah lagu gitu nggih. Kénten. Ingat lagu yang tadi yang mungkin judulnya di Senuné Maurip Runguang, di Subané Mati Sampunang Pangelingina. Itu nanti teman-teman yang nonton ataukah pencipta lagu yang nonton, mohon jangan dijiplak dulu. Kalaupun ada yang buat lagu nika nanti akhirnya keluar kata-kata ataukah irama seperti itu, teman-teman YouTube udah tahu semuanya kalau itu pasti lagu jiplakan. Lagu terbaru yang kita rencananya buat misi Malam Ini, Malam Ini Ku Tak Ingin Sendiri. Ku tak ingin, tak ingin, tak ingin aku sendiri. Ya. Na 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 na. Nanging ento, nanging ento sing berlaku jani untuk beli. Beli sing kal mati. Beli jani sing kal takut mati ulian apa? Krana di swarga. Belum. Beli sing kal takut mati ulian sakit hati ngajak adi. Karena yén beli mati di swarga, beli suba antos tujuh bidadari. Ya, kata-katanya nika nanti lagu sedih, mocé, kocak, tapi ya lumayan lagi gini. Ilang-ilang kena nggih. Biasa. Tapi minum kopi sambil magitaran nak bahagia kenehé beli. Ya, betul sekali. Niki pagi-pagi. Tadi magibung kopi yo. Jadi nyanan langsung corona ya. Oke, niki live pertama tiang. Live pertama tiang di, apa namanya, di YouTube. Jadi kalau mau mengikuti terus, silakan di-share. Jadi lebih banyak menonton, pang lebih semangat masih untuk kita bikin lagu-lagu baru, konten-konten baru. Dan nggih, oke, suksma, terima kasih. Engkén carané niki, napi celek tiang mangkin kal ngematiang niki. Apa saya celek nih? Kalau ditutup ini simpan. Simpan sorotan, bagikan, tar. Sorotan disimpan ke channel. Rahajeng Semeng Dwi Putra. Tim official tiang, Kadek Agus Budiasa Oding, kudiang né janiné, suud live sing misi tombol apa becik né janiné. Nah, tar, tar. Tiang sing ngerti né. Coba aja ya. Celek. Oke.